Punya colokan Toslink? Ini dia penjelasan kenapa soundbar colokannya berbeda dengan handphone. Toslink itu unik loh. Karena dia mengirim audio digital lewat cahaya. Bukan pakai listrik seperti kabel biasa. Keuntungannya, suara soundbar jadi lebih jernih dan tidak terganggu oleh noise listrik. Jadi buat suara jernih dan nendang, pilih Toslink karena anti gangguan listrik. Pakai aux ke soundbar tetap bisa kok. Tapi kalau misalnya mau jernih, pakai Toslink aja ya.